«Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Воевать. Һуғышыу. Воевать в Сирии. Сирияла һуғыш алып барыу. Воевать в Сирии. Сирияла һуғыш алып барыу. В аэропорту Уфы задержали мужчину, который собирался воевать в Сирии. Өфө аэропортында Сириялағы һуғышҡа йыйынған ирҙе ҡулға алғандар. В аэропорту Уфы задержали мужчину, который собирался воевать в Сирии. Өфө аэропортында Сириялағы һуғышҡа йыйынған ирҙе ҡулға алғандар. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».